Abai kena belaino wan ama singsa mampli kasai phaikya cha salni sanja jorawo Amarpur bekastini nutun bazar thanani naimthang rok route checking khai tongphro manjakha 11D7756 Asamni malkhungo koltham chilai busuloi mankha manjaknai rokni mung wngkha Khoroksa hinke Sani Dev Burma Sidai Mohanpurni tei Khoroksa hinke Biharni Rajkumar Rai tei Khoroksa hinke Tuidini Nauturi Kaipeng mungoi manjakha Noton Bazarni Simi Amarpur laharo checking khai tongphro Noton Bazarni naimthang rok bai phia batamni hinba wana jaknai kok khunke omono klayo malkhungbo Asamni si phia batai Khoroksa hinke bo Biharni si bahai khlai o malkhung bai Tripura hastebo thanglaisu khlai tongkha abai kera manjakmani logi logi Noton Bazar thana hai ekebo Noton Bazar PS tlangjak kha